Guys, hari ini warna-warni aku mau ngasih tahu koleksi squishy aku, squishy paper. Oke, yang pertama ada squishy boba rasa taro, ada squishy kentang McD, ada squishy sushi ini di kiri. Ini ada squishy bendera Indonesia. Ada squishy coklat, ada squishy biskuit, ada squishy sisir. Mohon maaf ini ininya nggak kelihatan ya. Sisir, ada squishy kotak pencil ini kedua. Ini squishy kayak botol minum gitu. Terus ini squishy YouTube. Ini ada squishy coklat lagi. Ada squishy fits yang segitiga. Di sini ada burger, ada yang terakhir ada squishy nama panggilan kalau di rumah ada aku. Jadi kali ini untuk kalian bisa komen aku harus bikin squishy apa lagi yang belum aku bikin ini. Jadi kalian komen misalnya Doraemon gitu, atau makanan snack. Aku sih lebih suka tertarik dengan snack atau makanan atau buah-buahan, sayur-sayuran gitu loh, yang di emoji. Biasanya aku nyari di emoji gitu. Jadi kalian komen aja ya. Sekian dari aku. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye.